Lagi jalanin bisnis cetak foto, padahal udah pakai kamera mahal. Hasil cetaknya nggak sama dengan ekspektasi customer. Itu tandanya mesin cetakmu nggak sesuai dengan kebutuhan bisnismu. Permasalahan tersebut nggak akan terjadi kalau Zainers pakai mesin printer Indoroko Solvent Lecai EasyJet 1602 8 warna. Karena sudah menggunakan 8 warna, jadi detail pada foto akan terlihat jelas. Pengen cetak foto large format? Tenang aja, mesin printer ini sangat cocok untuk kamu yang lagi jalanin bisnis cetak foto large format, lukisan, ataupun bisnis percetakan lainnya. Penasaran dengan mesin yang satu ini? Zainers bisa langsung menghubungi nomor di bio atau datang langsung ke showroom kami ya.